En 1960, el cine sería testigo de uno de los homicidios más memorables de su historia. Alfred Hitchcock mostraría su placa del maestro del suspenso y la música de Bernard Herrmann se volvería icónica. Y esa es la palabra: suspenso. Suspenso no es más que el recurso de generar expectativa mediante la tensión. En el primer acto de la película, la protagonista toma la decisión de escaparse, y la música acompaña esta cuestión, no solo dando indicios de lo que va a suceder, sino también diciéndonos qué le pasa al personaje. Si nos remontamos a los comienzos del cine sonoro, muchos directores difundían que la música no era más que una herramienta para tapar la pereza creativa, desaprovechando de esta manera las formas expresivas más auténticas del séptimo arte. Y técnicamente esto es cierto, ya que solo basta con tomar una escena y superponerle una música, no es tan complejo. Pero bien sabemos que la música no es más que una de las tantas variables en función a la historia. Un ingrediente más en un plato muy complejo, y Hitchcock sabía medir muy bien esas proporciones. Prestemos atención a qué pasa con la música en la famosa escena de la ducha. La música no habla. Escuchamos el agua, los pasos, los objetos. Pero el espectador fue advertido de que puede pasar algo. Este paréntesis en la continuidad de la música es un sutil llamado de atención que juega con nuestra percepción generando tensión. Prestemos atención también a qué sucede después del homicidio. La música silencia otra vez para ponernos al sonido de vuelta en primer plano. De esta manera nos vemos sumergidos en el plano espacial del relato. El montaje ayuda a completar ese espacio y nos encontramos incómodos en la escena del crimen. Siguiendo la misma línea, veamos cómo Sergio Leone aprovecha el silencio para darle otro matiz a una escena ya de por sí tensa, el triple duelo del bueno, el malo y el feo. El silencio se hace presente cuando los pistoleros se posicionan y marca el comienzo del duelo. Claro que este es solo el principio, ya que la música de Ennio Morricone crecerá levemente mientras el montaje irá subiendo el ritmo. El cine de terror suele usar la tensión desde ya en la música, pero el silencio estructural refuerza esa sensación, más que nada en las famosas escenas de sustos. Y no solo se utiliza esta herramienta para generar expectativa, sino que también para acentuar una situación en un contexto humorístico. Desde lo espacial, Kubrick utiliza el silencio en El Resplandor para dimensionarnos el Hotel Overlook y darnos la idea de soledad en una escena que silencia la música que nos atemoriza el resto de la película. ¿Por qué digo esto? Porque así suena la música del Resplandor.
Pero así suena cuando nos presentan a la nueva vida de la familia del hotel. Claro está que hay películas que se apoyan tanto en el sonido ambiente que hasta incluso pueden prescindir de la música. El refuerzo de los sonidos puede sumergirnos en el plano ficcional, ya que la ausencia de música nos hace centrar más en los diálogos y el entorno, emparejando aquel mundo ficticio con el real, en donde no tenemos música de fondo. Lo musical en todo esto es lo que la película decide que escuchemos. Tomemos por ejemplo la escena de la estación de servicio en No Country for Old Men. What business is it of yours where I'm from? Friendo. La incomodidad crece porque sentimos que estamos ahí. Quizá no tenemos información adicional de qué sienten los personajes por medio de la música, pero nos sentimos testigos de la charla. Is something wrong With what? with anything? Is that what you're asking me? Is there something wrong with it? What do you think? A medida que pasa el tiempo, esa incomodidad crece y tenemos el sonido de un envoltorio en primer plano. Dark? You don't know what you're talking about, do you? Sir? What's the most you ever lost on a coin toss? El espectador ya sabe que el cliente es capaz de asesinar, por motivos que nos superan. Y el terror de uno de los personajes y de la escena se ha representado por un sutil clima musical que se mezcla con el ambiente sonoro. How's that? You stand to win everything, call it. All right. Heads then. Well done. Pero en este ejemplo de los hermanos Coen, hablamos de la música en el silencio, pero no el silencio en un contexto musical. Vamos a analizar entonces el silencio estructural en una de las bandas sonoras más bonitas de los últimos años. En breve, la película habla de un anciano que intenta cumplir el sueño trunco que tenía con su difunta esposa. En el camino, deberá superar obstáculos tanto físicos como emocionales. El silencio va a ser utilizado como un refuerzo emocional en un momento clave. El protagonista logra alcanzar ese sueño, llega a Paradise Falls, llega a ese lugar que fue motor de toda la historia. Esto podría sonar así. Sin embargo, esto es lo que suena en ese momento de la película. Silencio. La música que nos acompañó en todo el viaje no nos acompaña en este momento. I don't want this anymore. El protagonista y nosotros reflexionamos. ¿Vale la pena alcanzar un sueño si para ello tenemos que sacrificar la música? Vagamente conceptualizada, la música es el arte de combinar los sonidos y los silencios. El cine hace uso de sus ingredientes en busca del plato perfecto. Un plato que uno no quiera dejar de repetir. I don't see a lot of money here.